Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Summa radadnahu asfala safilin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa habibana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yang sama kita muliakan Al-Mukarram guru kita. Semoga saja beliau senantiasa di dalam rahmat Allah, senantiasa dalam kasih sayang Allah, sehingga dapatlah hendaknya kita mendapatkan ilmu dan syafaat dari beliau. Kemudian yang sama kita hormati para guru dan para mursyid, para khalifah, bapak dan ibu-ibu, alim ulama, cadik pandai, bun serta bundo kanduang, umumnya kepada seluruh bapak dan ibu-ibu, kaum muslimin dan kaum muslimat, sidang jemaah Maulid yang dirahmati Allah. Sebelum kita melangkah kepada yang dimaksud, marilah pada setiap pribadi kita masing-masing jemaahkanlah diri dengan diri. Satukanlah iktikad antara zahir dan batin. Itulah yang dikatakan berjemaah. Sehingga dengan adanya rasa berdiri itu berjemaah dengan diri, maka rasakanlah oleh setiap diri rasa senantiasa dilihat oleh Allah. Rasa senantiasa didengar oleh Allah, dan rasa senantiasa diketahui oleh Allah. Sehingga ada rasa demikian akan muncullah suatu rasa yang berkekalan. Rasa senantiasa berserta Allah. Kalaulah setiap pribadi merasakan hal yang demikian, kalau mampu mengamalkan yang demikian, insya Allah diri ini akan terjaga dari perbuatan keji dan mungkar. Diri ini akan selalu bersyukur kepada Allah karena merasakan nikmat yang diberikan oleh Allah pada diri. Terasa oleh diri ini diri yang hina di hadapan kemuliaan Allah. Terasa kemiskinan di hadapan kayanya Allah. Terasa lemah di hadapan kekuatan Allah. Dan terasa begitu mengharapkan apa-apa yang telah diberikan oleh Allah pada diri. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji kita serahkan hanya untuk Allah. Berkat rahmat dan nikmat Allah, sampai pada malam hari ini kita masih dipinjamkan hidup. Kita masih dipinjamkan kesehatan. Kita masih dipinjamkan kesempatan. Dan masih diberikan keimanan oleh Allah, sehingga dapat kita bergunakan pada malam hari ini untuk berwirid semata-mata illahi anta maksudi waridaka matlubi. Semoga saja bapak dan ibu, kaum muslimin dan kaum muslimat sidang jemaah yang berbahagia pada malam hari ini, semoga saja apa yang kita lakukan mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian selawat berserta salam tak bosan-bosannya kita sampaikan kepada kekasih Allah, kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu ala nabi Muhammadin Mustafa sayyidil mursalin wa alihi ajma'in. Bija'in nabi
Sallallahu ala Nabi Muhammadin Mustafa Sayyidil Mursalin wa alihi ajmain. Bija'in Nabi irhamna ya Allah. Bija'in Nabi irhamna ya Rahman. Bija'in Nabi irhamna ya Rahim. Sallallahu ala Nabi Muhammadin Mustafa Sayyidil Mursalin wa alihi ajmain. Bija'in Nabi irhamna ya Allah. Bija'in Nabi irhamna ya Rahman. Bija'in Nabi irhamna ya Rahim. Semoga selawat yang kita sampaikan dengan penuh rasa cinta dan rindu kepada Habibullah terasalah hendaknya pada setiap pribadi kita hidupnya Rasulullah pada diri kita masing-masing. Begitulah hendaknya bapa dan ibu-ibu. Sehingga adanya Rasulullah pada setiap diri kita, Muhammad itu berdiri pada diri. InsyaAllah Allah akan berserta kita. Amin ya rabbal alamin. Bapak dan Ibu sidang jemaah yang hamba hormati. Kedatangan kita ke surau menjalang guru adalah semata-mata ilahi anta maksudi waridhoka maksudi. Berarti kedatangan kita menjalang guru bapak dan ibu-ibu sebenarnya mengilai pisau yang telah diberikan oleh guru kepada orang. Kita pada ibaratnya bapak dan ibu yang hadir pada malam hari ini diberi pisau oleh guru. Bawalah berjalan di muka bumi Allah. Bawalah tegak solat. Bawalah berjalan di muka bumi Allah. Tentulah kamari kita pacatkan pisau dari kita. Maka guru menyerukan kepada kita, datanglah berwirid. Kililah pisau itu ke batu asahan. Sebenarnya bapak dan ibu guru itu ibarat batu asahan sebenarnya. Begitulah posisi guru bapak dan ibu. Maka dari itu bapak dan ibu sianan le rajin mangili iole kata jam pisau. Sianan namun mangili tentu dah kata jam pisau oleh bapak dan ibu. Siapa yang rajin mengamalkan tentu akan paham, akan dapat dari orang yang rajin mengamalkan. Jadi kedatangan kita ke ikhlas lillahi ta'ala, hanya ikhlas kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang dikatakan ikhlas itu, bahasa sebenarnya yang dikatakan ikhlas itu sebenarnya. Ikhlas itu terbagi kepada 3 golongan ikhlas. Yang pertama golongan ikhlas ini golongan ibadah namun. Yang kedua golongan muhibbin. Dan yang ketiga golongan ikhlas ma'rifat. Di mana kira-kira posisi awak bapak dan ibu? Apakah ikhlas golongan ibadah? Apakah ikhlas golongan muhibbin? Atau ikhlas golongan ma'rifat? Apa itu ikhlas ibadah?
Mereka beribadah, solat yang dilakukan, ibadah yang dilakukan yang ada untuk Allah. Tetapi mereka di situ mengharapkan pahala dari Allah dan ingin masuk kepada surganya Allah. Karojo ingin diminta upah. Itu golongan ibadah. Apakah ikhlas kita model itu, Ibu? Model itu kan, Ibu? Ibu beribadah, datang ke surau, berwirid, datang berjemaah, datang apa saja yang kita lakukan. Tujuan kita hanya untuk ibadah, mengharapkan pahala dari Allah, mengharapkan balasan dari Allah. Itu tingkat ikhlas ibadah namun. Model itukah awak, Bu? Kalaulah nyata model itu, berarti kita mengharapkan upah. Kalaulah demikian adanya, berarti kita ibadah kita karena dia ada surga. Karena dia takut dia neraka. Karena dia tak ada upah kan itu. Kalau tak ada upah, tu nak bayang balik. Tak ada upah ini dia, Tuhan. Tentu tak kita kakuk dia. Kalau kita beribadah karena ingin mendapatkan imbalan, apa kata Allah nantinya Bapak dan Ibu? Nanti mungkin kita lah contoh datang ke ikut ini karena dia ingin dapat pahala dari Tuhan. Dari yang kosik sekian pahala kan itulah fikir Bapak dan Ibu. Itu kaji nak ada orang. Ia beraman itu ingin mendapat menghapuskan dosa. Barat kosik dan lagi yang diampunkan dosa sebanyak kosik dan lagi kan itu fikir. Itu niat Ibu. Apa kata Allah nanti? Oh Tuhan, ambo dahulu datang kasihkan banyak ke surau Baitul Ibadah. Mana pahala ni Tuhan? Pahala ada kau minta. Kan engkau dahulu datang ke situ. Dia gara-gara ingin mendapatkan pahala, ingin mendapatkan surga. Carilah doa engkau kama surga itu, kata Allah Subhanahu wa taala. Kama itu. Itu tingkatan ikhlas yang pertama. Kemudian tingkatan ikhlas nangkati dua bernama ikhlas muhibbin. Ikhlas karena cinta. Kita beribadah kepada Allah karena rasa cinta kepada Allah. Rasa cinta yang sangat kepada Allah. Maka dari itulah dasarnya kita beribadah. Lemo dari itu ibu beribadah. Ia karena cinta ibu beribadah kepada Allah. Akan tetapi bapa dan ibu, kalaulah karena cinta beribadah kepada Allah, karena ingin masuk kepada surga Allah, itu lucu. Kenapa kalaulah didasari oleh cinta, tentu orang yang dicinta, ada yang diinginkan di balik cinta. Ibu mencintai seseorang, itu mencintai seseorang, pasti ada yang diinginkan kepada orang yang awak cintai. Pasti diinginkan pemberian dari orang yang awak cintai. Tingkat muhibbin ini, kalau ia beribadah karena cinta kepada Allah, ingin mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala. Allah semakin dakik jauh namu Bapak dan Ibu. Bolehlah kita di taraf itu, tetapi lebih tinggi seketik lain Bapak dan Ibu. Apa taraf yang tertinggi ikhlas? Ikhlas bermakrifat. Apa paham orang ikhlas bermakrifat? Mereka beribadah. Datang ke surau Keiko Kini. Togak mendirikan solat. Datang ke surau Tanago. Kodrat Allah nan montakan Keiko. Iradat Allah nan bawa Keiko. Ilmu Allah yang memberitahu. Kalam Allah yang berkata. Basir Allah yang memandang. Kodrat Allah yang menjangkau. Ibadah yang mereka lakukan semua terjadi karena kira Allah. Kalaulah nyata demikian, la maujudun illallah. La fa'ila illallah. La maksudun illallah. La fa'ila illallah. Tidak ada yang wujud adalah Allah. Tidak adalah yang berbuat hanyalah Allah. Ambo tak pandai dia Tuhan, engkau yang pandai. Engkau tak bisa dia Tuhan, engkau yang mampu ya Allah. Semua gerak adalah milik Allah. Apapun olah diminta upah kepada Allah Bapa dan Ibu. Menyerahkan betul-betul kepada Allah.
Rabi'atul Adawiyah, bapak dan ibu, apa kata beliau ikhlas yang demikian? Biarlah aku masuk neraka, tetapi di dalam keredaan Allah, daripada aku masuk surga, tetapi mendapatkan laknat Allah. Begitulah bapak dan ibu. Ikhlas yang tertinggi adalah untuk keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dimanapun diletakkan di Allah, terimalah. Itulah keredaan Allah. Itu yang kita cari bapak dan ibu. Jadi bapak dan ibu, hati-hatilah kita dalam beramal. Mari ikhlaskan lillahi ta'ala. Sebab kenapa demikian bapak dan ibu? Ketika kita solat, kita bersumpah, kita berjanji je Tuhan. Apa kata kita? Inna solati wa nusuki wa ma yahya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya solat aku, ibadah aku, hidup aku, mati aku hanya untuk Allah rahmatan rabbil alamin. Cabai itunya. Kalaulah demikian adanya, sekali-kali ibu beramal dan diaruk masuk surga dan dia takut di neraka. Kalaulah surga tidak ada, ibu tak akan beramal lagi. Kalaulah neraka tidak ada, tentu kita tak akan beramal lagi bapak dan ibu. Tetapi kita beramal karena kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang tidak pernah habis dan selalu kekal dan abadi. Itulah Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak dan ibu, maka dari itu, marilah kembali kita baikkan niat kita. Mungkin kalau ada yang salah niat tadi, mari kita niatkan ikhlas semata-mata kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman bapak dan ibu. Apa kata Allah? Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ زَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ Ulaika humul ghafilun, kata Allah. Allah memperingatkan kepada awak bapak dan ibu, apa kata Allah? Sesungguhnya neraka jahanam banyak diisi oleh golongan manusia dan jin. Neraka jahanam kebanyakan diisi oleh manusia dan jin. Berarti kita manusia, bapak dan ibu, berarti golongan kita banyak diisi oleh neraka jahanam. Apakah kita masuk dalam neraka, termasuk dalam neraka jahanam itu bapak dan ibu? Siapa manusianya yang akan masuk ke neraka jahanam? Lahum qulubun la yafqahun. Mereka punya hati tetapi tidak paham. Mereka punya hati tetapi tidak memahami ayat-ayat Allah. Lahum a'yunun la yubsirun. Mereka punya mata tetapi tidak melihat. Walahum azanun la yasma'un. Mereka punya telinga tetapi tidak mendengar. Ulaika kal an'am bal hum adall. Mereka itu tak ubahnya seperti binatang ternak. Bahkan lebih hina dari binatang ternak. Ulaika humul ghafilun. Mereka itu adalah golongan orang-orang lalu. Bapak dan ibu, kajian kita adalah kajian diri. Telah Amba sampaikan kepada bapak dan ibu, mari raih kadado kita masing-masing. Cari diri, pakirakan diri, apakah kita tergolong orang isi neraka jahanam.
Kita punya hati, alahkah faham hati awak mak? Kita punya mata, leman colik matu. Kita punya telinga, leman dengar telinga. Kalaulah tidak demikian, kita tak ubahnya seperti binatang ternak, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan lebih hina dari binatang ternak. Kau bau bahati ya mak? Awak bahati yo. Mana mahati mak ya si kau bau? Lama hati kau bau, hati awak busuk. Kalaulah demikian, kalau hati yang tidak paham, lebih hina manusia itu daripada ternak. Olahkah faham kita punya hati, mak? Olahkah kita bisa mencolik mata awak? Olahkah bisa telinga kita mendengar? Kalaulah alun, apa penyebabnya mungkin? Tanyalah diri dan jawab surang-surang. Penyebabnya yang pertama adalah orang yang hati yang tidak paham itu. Telinga yang tidak mendengar, mata yang tidak mencolik. Mereka lari dari ulama. Mereka lari dari ulama, menjauhi ulama. Tak namu datang ke ulama lagi. Tak namu datang baguru lagi. Olah baguru, penyambutan puluh datang ke guru. Ini akan membuat hatinya hati yang tidak paham. Apa itu ulama? Dari ilmu. Ulama itu ilmu sebenarnya bapak dan ibu. Jauh dari ilmu. Tiba bapak ibu colik ini bapak dan ibu. Di malah surau kira-kira bapak dan ibu para ulama. Guru-guru namanya bapak dan ibu. Pasoli bona orang lain nomu datang ke ulama. Kita leka masuk orang lain nomu datang dua ke guru bapak dan ibu. Usahlah kaji dan kaji. Yang penting dia ulama kan itu sebenar bapak dan ibu. Apa kata Rasulullah? Kum ma'allah fa'ilam takun ma'allah, kata Rasulullah. Hendaklah kamu beserta Allah. Tak pandai wa'ala. Kalau kamu tak pandai beserta Allah, berrotolah dengan orang yang pandai beserta Allah. Siapa orang yang pandai? Tentu guru. Olah dia guru, awak kata, kalau tak pandai baik, tak boleh. Mak, guru itu dan kamu tak awak kata, kan itu sebenar bapak dan ibu. Itulah hikmahnya. Kita selalu dekat dengan ulama. Beliau itu mana nak kamu tak awak. Begitulah kita faham ni bapak dan ibu. Bapak dan ibu. Penyebab yang kedua adalah orang kini tak tahu jo diri. Tak tahu jo diri sendiri. Kenapa tak mengaji diri? Di mana suruhnya mengaji diri? Tentu di surau yang jauh dari kota. Di surau tinggal, di surau di siku orang mengaji dirinya. Di surau-surau usang, di surau-surau tinggal, surau-surau yang jauh terpencil. Di situ orang akan mengaji diri. Olehkah kita tahu jo diri awak seorang, mak? Ibu, tahu ibu. Lain. Enggak. Lain. Itu penyebabnya kita nak faham. Jawab saja awak nak tahu. Apa lagi orang lain? Apa lagi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Man arafa nafsah faqad arrafa rabbah. Siapa yang kenal akan dirinya akan kenal Allah. Supaya nak tahu Allah, kenal aja diri mak supaya nak tahu Allah. Jadi bapak dan ibu, belajarlah untuk mengetahui diri itu sendiri. Contohnya bapak dan ibu, kalau kita togak solat, mungkin bapak dan ibu, kita mendirikan solat, bertubuh, berhati, bernyawa, ya mak? Ada tubuh, ada hati, ada nyawa. 3 penyembahan awak bapak dan ibu. Pakai tubuh, pakai hati, dan pakai nyawa. Ya mak? Tubuh nggak ngerojo. Hati mengapula kerojo. Dan nyawa mengapula kerojo ini menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
tubuh mayang hati mana nyawa lah jadi lewat bapak dan ibu. Itu kaji dirimu. Ya, Mak. Tersingkupkan mana diri. Ya. Yang pertama menyembah Allah pakai tubuh. Kenapa menyembah Allah pakai tubuh, Mak? Kau tak betul lah. Karena tubuh yang kasar itu Allah yang membuat, ya, Mak. Yakin ama Allah yang membuat tubuh yang kasar. Lagi yakin. Kalaulah yakin kita tubuh yang kasar Allah yang membuat. Bara jarak orang membuatnya nanti buat. Amak membuat gulai kata bara jarak amak juru gulai. Yakin, Mak? Berarti tubuh yang kasar dakik ya Allah. Pasang sekali, Mak. Sawang sekali. Rasakan demikian. Kau yang ngaji diri. InsyaAllah bapak dan ibu menjadi hati yang faham di kau ini. Dan menjadi mata yang mencuri. Dan telinga yang akan mendengar. Itu sasaran di bapak dan ibu. Supaya kita terhindar dari neraka jahannam. Iya Allah yang membuat tubuh yang kasar. Tubuh yang kasar Allah yang membuat. Orang yang membuat dakik dengan orang yang dibuat. Cuba dakikkan sekali faham itu bapak dia. Saruangkan faham itu sekali. Rasakan sekali. Tubuh yang kasar itu. Iya dakik dia. Kobek sekali ibu. Jadi tanggakan. Ibu pasti. Setiap awak pasti merasakan ini. Bagaimana rasa dakik. Pasti Allah memberi rasul kepada awak. InsyaAllah akan beri rasul kepada kita bapak dan ibu. Apapun bentuk rasul ini. Itulah rasul sebenarnya bapak dan ibu. Tubuh yang kata Allah yang membuat. Doa dibuat oleh Allah. Dari mana asal tubuh yang kata tubuh? Dari tanah. Tubuh nan kasa berasal dari api, air, angin, tanah. Lebih percaya. Tubuh nan duduk kini ko ompek anasir dari api, dari air, dari tanah, dan dari angin. Api, air, angin, tanah. Tandanya kita berasal dari api, air, angin, tanah, tubuh nan kasa. Kita butuh api, yo. Kita butuh air, kita butuh angin, dan kita butuh tanah. Api, air, angin, tanah, gak jadi apa di tubuh yang kasar. Api jadi darah. Air jadi tulang. Angin jadi urat. Tanah jadi daging. Darah, tulang, urat. Dan yang ikulah tubuh dan kasar berasal dari api, air, angin, tanah. Lepas memang berarti tubuh awak dan kasar itu sumbernya dari api, air, angin, tanah. Api, air, angin, tanah dari mana sah? Api, air, angin, tanah berasal daripada Nur Muhammad. Nur Muhammad dari mana berasal? Dari zat Allah. Allah dari pertama dan nado. Zat Allah semata-mata. Tidak ada selain pada zat Allah ketika itu. Maka Allah bersifat sifat jamal dan sifat kamal. Sifat yang cantik dan sifat yang sempurna. Badompak sifat itu. Balagolah kira bapak dan ibu. Buah dari badompak itu. Tobik cahaya. Itulah Nur Muhammad. Jadi segala sesuatu yang ada di alam. Mulai dari kursi, aras, langit, bumi, segala macam. Berasal daripada Nur Muhammad. Dari Nur Muhammad itu Taufiq Ompe Anasir. Nazir Muhammad. Nafas Muhammad. Tubuh Muhammad. Cahaya Muhammad. Dari Nur Muhammad tadi. Nazir menjadi api. Nazir Muhammad menjadi api. Nafas Muhammad jadi angin. Cahaya Muhammad jadi air. Tubuh Muhammad jadi tanah.
tanah. Api, air, angin, tanah berasal daripada Nur Muhammad. Berarti tubuh awak kan kata ikut bapak dan ibu adalah Muhammad. Berarti tubuh nan kasa adalah Muhammad. Dakik sebenarnya tubuh nan kasa ikut jo Allah dan dakik pula jo Muhammad. Kenapa dakik bapak dan ibu? Kalau kita togak mungkin bapak dan ibu bisa dibaca tubuh nan togak itu Ahmad. Alif tubuh nan togak ha nan talipit kan itu. Mim lah siku bapak dan ibu dan dal kaki Ahmad namu. Ketika kita duduk tawaruk lah banamu min hamin dahulu Muhammad tubuh nan kasa sangka balak banamu Muhammad sangka bapak dan ibu. Kalau paham ibu nak? Berarti tubuh nan kasa olah dakik benaja Allah. Dakik bonalah je Muhammad. Malah tubuh dia awak bona. Muhammad bona tubuh awak. Kan itu kaji ni bapak dan ibu. Dah basuh tubuh nan kasa. Dah rasukanlah bapak dan ibu. Perasaan dakik Allah tu jawab. Kerana orang ambil dakik dengan yang ibu. Kalaulah demikian adanya, ada faham yang harus kita sawungkan di situ selain bapak dan ibu. Kalaulah nyata Allah yang membuat tubuh, dakik perasaan ke Allah. Tampak pona tubuh Muhammad tubuh marah kira Muhammad bonalah diri awak tubuh nak kata sangkalah nyata Muhammad. Jadi bapak dan ibu, kalau kamu kita memandang kepada tubuh, tampak pona di situ perbuatan Allah. Memandang ke tubuh sianu, tampak pula perbuatan Allah di situ. Memandang ke tubuh sinyak, tampak pula perbuatan Allah di situ. Memandang ke di tubuh awak, tampak pula perbuatan Allah di situ. Begitu menyarungnya bapak dan ibu. Kalaulah yakin bahasa kita, Allah yang membuat awak bapak dan ibu. Dia tolok juga kita mencacik manusia, bu. Bahawa itu, ibu cacik ambo contohnya tubuh ambo ibu cacik. Berarti ibu mencacik Allah. Kan ibu cacik orang membuat. Apa contohnya bapak dan ibu? Ibu membuat gulai. Tak tahu bahasa ibu ambo yang ibu yang membuat gulai. Ketika ambo makan keluar kata-kata ambo. Masih gulainya ambo. Gulai yang tersinggung bu. Tersinggung ibu yang punya boleh kasih roh darah ibu ya. Ni, kalau mak boleh emosional, itu begitunya ibu. Begitulah Allah kira-kira apa dan ibu. Dia dicacik perbuatan dan dek sianu dia. Tanyalah contoh ibu cacik mungkin orang yang pincang. Ini nak suku pincang ni ibu. Tak teragak bagainya pincang itu. Tetapi itu buatnya dia Allah. Berarti kalau kita mencacik kawan, berarti mencacik Allah. Akibatnya tangga sahaja awak bapak dan ibu. Mencacik perbuatan Allah wa namun. Mencacik af'al Allah. Jadi tidak lagi kita mengesahkan af'al Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau demikian adanya, berarti tangga akidah awak tidak lagi awak diakui Islam di Allah subhanahu wa ta'ala. Kalaulah kita faham demikian, indah leka ngecek lidah. Maduk ke situ dia tampak benar perbuatan Allah di situ. Tak tolok dia lidah cacik dia. Kalau faham ibu tu benar saya, masuk kepada hati. Mana hati itu? Hati dakyang. Iyo. Kalaulah hati dakyang, anjaklah hati dakyang kau boleh tak? Mayang hati sebenarnya awak bapak dan ibu. Hati itu sebenarnya awak istilah sebenar. Apa yang dikatakan hati pada kita sebenarnya bapak dan ibu-ibu? Asma' de'zat. Kahati dia awak. Namo dek Tuhan. Kahati dia awak. Siapa nama Tuhan mak? Tahu nama Tuhan?
Nama nak tahu mak? Allah, ini takut mata menyambung Kalau dia takut, nama Tuhan adalah Allah. Ke hati dia awak. Di mana diamnya, nyata di bawah dada, sebelah kiri. Di siku mana nama Allah. Di bawah bicara, nampak dia pula. Dia tampak nama Allah di situ. Tulisan Allah, alif, lam, ha. Dia tampak tu tak? Dia tampak tak? Dia tampak nama di situ tak? Dia nak nama cucu dah nampak? Dia nama Allah nak nampak di situ. Itulah dulu seorang bapak dan ibu. Pemahamannya. Macam ibu soleh di situ. Dia nampak? Alif, lam, ha. Dia nampak? Di bawah susu sebelah kiri. Aduh, hati bernama bukan hati sebenarnya. Asma' ya Allah, hati dia awak. Itu mana yang di hati. Tulisan Allah, Allah. Saya nampak kira-kira. Lain tak? Lain atau tidak? Lain terus berkata. Itulah hati pada diri awak sebenar. Kalaulah nyata di hati nama tu, berarti dua perkara. Kalau nama seseorang di hati awak, dua penyebab. Karena dia benci je, karena dia cinta je. Ya mak? Dia benci di hati juga diam. Dia sayang di hati juga, ya mak? Muak di mana? Muak di hati, songkih di hati, sakit di hati, sayang di hati, cinta di hati, busuk, segala di hati. Pon hati dia itu. Hati yang demikian, ada juga hati busuk, ada juga hati penyakit, ada juga hati songkit, hati muak, hati iri, hati terkabul, hati sayang, hati cinta. Itu dan dibawa kata Allah. Maka bakal dari fikirlah, maka cari bona asal-asal, pandang nyata-nyata, dihilangkan segala nama, hanya Allah saja yang menempel di situ. Nama Allah saja nak nampak di situ. Jadi siju namanya lain. Allah nampak nama tu, mak? Allah. Itulah yang hati hakikatnya pada diri awak. Bukan hati daging itu sebenarnya. Tetapi yang dikatakan hati pada awak. Asma' dek zat. Iaitunya asma' dek Tuhan. Iaitunya Allah. Tampak bonak tulisan di situ. Itulah faham ni sebenarnya. Alamak, itu yang hati. Kemudian bapak dan ibu. Hati yang ada pada diri yang tulisan Allah, Allah tadi. Di situ bonanya bersemayamnya si Hayun. Si Hayun tu mak. Hidup. Hidup yang dihidupkan oleh Allah. Ketika ibu-ibu hamil dulu. Kalian hamil itu tak? Ya. Ompik bulan sari. Manggarinya dalam mak. Ya. Ketika janin berada dalam rahim ibu-ibu. Ompik bulan sari. Apa kata Allah? Diambillah dia Allah nyawa tadi. Sifat dia Allah. Katubut dia Muhammad. Nyawa dia itu. Hai nyawa. Hai Ruth. Kami itu. Diambil Ruth. Hai Ruth sian. Engkau akan ditiupkan kepada jantung yang bertulis kalimat Allah. Allah. Dan di rahim sianu itu. Akan ditiupkan ke jantung. Kekalap di siku. Yang ada tulisan Allah, Allah. Kaditiupkanlah Hayun. Harus engkau ke dalam janin sianu tenang. Sebelum kaditiupkan, kita kau naju cuconji. Engkau Hayun. Apa kata awak katiku itu bapak dan ibu? Lai tanolah. Engkau dan Tuhan ambu Tuhan. Sehingga ditiupkan bapak dan ibu. Di situlah orang dipakai di guru-guru kini bertawajuh sebenar bapak dan ibu. Ditalkinkan di guru kini sebenar mau nalah lolok sokong kan macam sebenar bapak dan ibu.
ditiupkan oleh Allah kepada janin syanu yang betul di kalimat Allah, maka masuklah si ayun ke situ bapa dan ibu-ibu, maka hiduplah Allah tadi siku. Hidup kalimah tadi berbunyi dalam hidup. Ya Allah ni lama. Solik lama, padang lama. Allah. Kenapa ianya hidup? Tadi hanya tulisan, kini dah dihidupkan, maka ianya hidup dengan sendiri. Bakato dengan sendiri. Indah awak nak bakato di situ. Indah awak yang berzikir itu. Inyalah bakato dengan sendirinya bapa dan ibu. Sampailah hidup kalimah Allah di hati kita seorang bapa. Itu dihayun. Hayat yang dihayunkan di Allah pada diri kita masing-masing. Dipinjamkan di Allah hidup kepada Allah. Kemudian bapak dan ibu-ibu, dari si hayun itu menyeborangnya ke bawah suruh. Dua sifat diberi di Allah di situ. Dari yang lah berbunyi kalimah Allah tadi, tidak pernah berhenti. Manjalanya ke suruh bapak dan ibu. Dua sifat Allah di situ. Banamu alimun dan maridun. Alim yang dialimunkan Allah. Iradat yang dimaridunkan di Allah. Apa itu alim? Tahu. Alimun dia tahu. Maka tahulah si hayun tadi itu. Jadi tahu itu mak. Ada sifat alimun di siku. Maka tahulah si hayun tadi itu. Kalau si hayun tadi itu, maka lagi di situ sifat dari iradat atau maridun. Maka bakal hendaklah si hidup tadi. Apa kondak hidup? Bakal hendaklah inyo mencoli. Maka menjala pula si hayun ke matu. Matu nak mencoli mak. Yo. Indak matu nak mencoli mak. Basirun nan mencoli. Matu tompik mencoli. Manjala kamato, Allah beri sifat di situ. Banamu basirun sifatnya. Mato tompik mencoli, nan mencoli sebenarnya adalah basirun. Lah mencoli mato. Dek mato tampak bakal tak pulo si ayun mengecek. Allah beri pulo manjala, pulo si hayun dati kalidah. Lidah topik mengecek nambah kecek sebenarnya kalam yang dimutakallimunkan di Allah. Bukan lidah yang berkata, tetapi mutakallimunnya Allah. Berkondak pula si hidup mendongak menjala ke talingu. Bukan talingu yang mendongak, tetapi sami'un dan mendongak di situ talingu. Hanya topik mendongak bapak dan ibu. Bakal tak pula hidup menjangkau. Bakal tak pula hidup melangkah. Maka Allah beri pula sifat banamu qadarat yang dikodirunkan oleh Allah. 7 sifat Allah yang dimaknawikan kepada diri awak bapak dan ibu. Ternyata sifat Allah itu ibarat awak je Allah. Ibarat tubuh je bayang-bayang. Bertanya ambo kepada bapak ibu. Beralah jarak sifat jerang punya sifat mak. Barajarak, mak. Barajarak amak je sifat amak. Jawab bona kan itu. Berarti awak kalau ia ingin merasakan Allah, nak keluar mencolik dia mak. Ke dalam sajalah mencolik. Kadiri sajalah memandang. Itulah makanya man arafa nafsah. Faqad arafa. Orang yang kenal jadi tahu Allah. Kerana jadi ribona lah diamnya Allah. Kami itu semua nak faham bapak dan ibu. Sepanjang itu bapak dan ibu. Hidup yang dipinjamkan di Allah. Tahu yang dipinjam, ilmu yang dipinjamkan di Allah. Kehendak yang dipinjamkan di Allah. Basirun, pandangan yang dipinjamkan di Allah.
Pendengaran yang dipinjamkan di Allah. Perkataan kalam yang dipinjamkan di Allah. Kudarat tenaga yang dipinjamkan di Allah. Barang pinjaman malah kira satunya. Ini percaya mak. Berarti yang kita miliki itu adalah pinjaman sebenar bapa dan ibu. Selama kita meminjam barang orang lah kira-kira bapa dan ibu. Ibu pinjam kuali kawan. Banyak ibu memakai kualinya bu. Kumus kualinya dia nak ibu montan ke rumah. Ibu baca dulu. Kalau dia japu ni mereka banyak ibu. Ibu pinjam kuali kawan ni. Mereka dia japu ni dia balik. Sebentar dan tu lah japu kuali ibu. Berapa perasaan ibu dia nyawa. Dia lomba. Batu. Lainlah perasaan nak dijapu. Acak awak montan pada dijapu. Ya mak? Balik kepada pinjaman awak ke Allah. Ke manusia, bapa dan ibu, pinjaman awak solanglah alat kawan. Kita jaga elok-elok. Dipinjam ondanya, kalau cah kita ilat. Kok kumus kita lap. Kok habis minyak kita tambah. Ya itu. Pinjam kuali kawan nama kumpul sampah. Awak kok montan kuali lah. Diperhatikan kuali. Malah sampah di bawah kat siri-siri untuk anaknya itu mak. Model itu kita memakai pinjaman kepada manusia. Kini dan tujuh sifat Allah dan kita pinjam bapa dan ibu. Lain basuh-basuh itu. Malah kira-kira. Lain barasin juga mak. Hayun hidup kama ibu bawa kita selama. Penangan kama dipacodikkan. Telinga kama padongakan. Lidah kama kita pakai cikkan. Kodorat kama kita lopehkan. Kodak kama kita bawa bapa dan ibu. Laisa sesuai dengan orang yang punya barang itu atau tidak. Lain mak. Nyatalah indah bapa dan ibu. Itulah salah satu sebabnya kita takut mati. Kumus yang dipinjamkan di orang tu gawat takut buat montan kan itu. Takut orang tu menjawab. Ya mak. Maka itulah sebabnya kita takut mati. Karena kita tidak bisa mempertanggungjawabkan apa yang dipinjam itu tadi. Itulah kalau menurut hawa nafsu saja selamu itu. Lidahlah kamari lopik saja kecil. Matalah salah pandang saja selamu. Ialah kumus tujuh sifat Allah yang dipinjamkan Allah. Ya mak. Takut mati mak. Iyo, itu sebabnya. Kalau yang demikian ada bapa dan ibu cakur, aku contohkan ibu cakur. Ancak diontarkan barang pinjaman itu, ya mak. Daripada dijawab. Baik lah pinjaman Allah iko mak hayun yang dipinjamkan Allah. Nanti suatu ketika malaikat mau menjapuk. Tak lama dijapuk malaikat mau. Dia mak ancak awak montan. Kan itu sudah boleh. Lepas dia mak montan. Tak. Berajalah mak montan jemput awak di siku. Mutu kabla anta mutu. Matikanlah dirimu sebelum mati. Bajaja pula montakan ni mak. Kaya kata juri mak montakan barang pinjaman baru japuk ya mak. Itu pula lah nyawa kita serang-serang yang dipinjamkan dari Allah. Ancak pula malah kira wak montan. Tak kasut tu melekat mau japuk dia mak. Apa kata orang yang demikian bapak dan ibu kalau orang apa dia montan tipu jago sakitonya bapak dan ibu. Kok jalanlah sabiku, laki mau dibatenya, tiba melekat bau datang. Oi si anu angkari bau kini dia oleh. Indah. Itulah basuh. Dan ka dia japuk dia orang nan montasan atau dan ka balik seorang. Itulah basuhnya bapak dan ibu. Jadi orang yang pandai mantakan itu, malaikat mau ka mencolik saja, ka menyaksikan saja keberangkatannya bapak dan ibu. Itulah kajian sebenar, kajian orang berhakikat bapak dan ibu. Mutu qabla anta mutu, maja-aja balik pulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Beruntunglah bapak dan ibu lain mengaji tunggu bapak dan ibu dan amalkanlah ia sebenar-benar beramalkan. InsyaAllah bapak ibu bisa mutu qabla anta mutu itu tercapai pada pribadi kita masing-masing. Jadi bapak dan ibu lah nyatolah torang mana tubuh nan kasam
mana hati dan mana nyawa. Kalau dalih mak. Ya mak. 7 sifat Allah yang dipinjamkan pada diri cakap ialah kumul mak. Maka dia kumul itulah hati cakap nama hati bakari. Hati batu dan hati busuk. Kenapa? Dia lah kumul. Kenapa mata salah pandang? Kenapa telinga salah dengar? Kenapa mata tak jua memandang? Kan itu? Mata lay menyolang tapi nak mencari. Telinga lay ada tapi tak mendengar. Karena disebabkan si hayun tadi. Tompek bersemayam tadi. Kalbun tadi bapa dan ibu. Indah Allah nyenyo di situ. Lemak. Sumber sentral pusat indah kalimah Allah yang akan menyalurkan Allah di sikul. Mungkin anak, mungkin cucu, mungkin laki, mungkin menantu, mungkin kau. Itu yang ada di dalam. Maka tentu mata salah pandang. Sumbernya adalah gerakan Allah di dalam bapa dan ibu. Makalah dari itu, mari kita tuntut ilmu zikrullah dan ulun menentu. Dan Allah menuntut mari amalkan bapak dan ibu-ibu. InsyaAllah ibu akan selamat dunia akhirat. Mata akan mencoli, telinga akan mendongali, tidak akan berkalam oleh bapak dan ibu sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Bapak dan ibu yang hamba hormati, nyatalah kumul 7 sifat dan diberikan oleh Allah pada diri. Ialah kumul. Dia akan dibasuh. Kalau kuali nak nampak pinjam tentulah aku basuh je lagi. Kau bakal nama tentu bagi sik je 5. Kau tak boleh wangi bagi dia kisah pun kan itu. Kini nyata hati, tubuh dan 7 sifat tadi laku bakal 5 bapak dan ibu. Dia apa ibu basuh? Dia kalimat. Bapak dan ibu, mari kita basuh bersama-sama dengan ibu masih. Kita tak ada yang tak berdosa di bapak dan ibu. Setiap kita manusia. Untuk membasuh itu tak lain dan tak bukan mari minta ampun kepada Allah dengan sebenar-benarnya minta ampun. Dari mana minta ampun itu bapak dan ibu? Tadi kalap yang membaca topik si hayun tadi bersemayam. Hayun yang tahu ya Tuhan tadilah segalin pun terdosa bapak dan ibu. Ibarat galih bapak dan ibu. Topik bersemayam hayun boleh ikulah kira-kira bapak dan ibu. Tampak jonis air di dalam bioma. Karena galih berhasil. Kini galih hitam dia tampak je air di dalam mak. Maka supaya tak nampak si air di dalam balik, ia diberasihkan galih ke bapak dan ibu. Supaya nak berasihkan galih, tampak air di dalam. Untuk membersihkannya bapak dan ibu, ia mengakulah kita orang yang berdosa kepada Allah. Kitalah orang yang banyak dosa kepada Allah. Pandanglah tulisan tadi bapak dan ibu, jadilah nama Allah di hati kita seorang-seorang. Rasakan kedekatan pada diri Allah, tubuh nakasa Allah dengan buih cakir awak itu Allah. Malah tubuh nakasa Muhammad malah kira. Dipandang ke tubuh nakasa cakir perasaan kepada Allah. Dipandang kepada hati dak namanya nak nampak di situ. Dirasakan kepada nyawa tarasu bona Allah di situ. Kami itu sebuah bapak dan ibu. Sifat Allah terasu di awak namun itu tampak pada diri kita dan terasu dakik pada Allah tubuh dan kasa. Sehingga berhadap perasaan kepada Allah tak ada kawan kiri dan kanan muka belakang perasaan awak ke Allah. Unggulkan dosa kini-kini bapak dan ibu. Payangkanlah dosa awak dan banyak kepada Allah. Bermohon dengan lemah lembut kepada Allah. Dengan penuh pengharapan, dengan penuh kehinaan. Iyo tobat kepada Allah. Disawut bona dari kalimat Allah tadi, astagfirullah itu bapak dan ibu. Mari kita sama-sama minta ampun kepada Allah supaya tak berasih diri kita batin awak bapak dan ibu.